Teleskop luar angkasa James Webb mengalihkan pandangan inframerahnya ke alam semesta dan membagikan potret antariksa sepanjang 2023. Berikut 10 potret keindahan luar angkasa sepanjang 2023 yang kami rangkum. Keindahan yang pertama kita diperlihatkan dengan jaringan kepulan gas dan debu yang ditampilkan di galaksi spiral mirip jaring NGC 7496 terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NASA pada 16 Februari 2023. Delapan garis memanjang menjadi difraksi merah yang terlihat sangat terang. Titik-titik berwarna di latar belakang mewakili galaksi latar belakang. Keindahan yang kedua kita diperlihatkan dengan awal supernova yang jarang terlihat menunjukkan bintang Wolf Rayet yang sangat terang dan masif dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NASA pada 14 Maret 2023. Bintang tersebut, WR124, berjarak 15.000 tahun cahaya di konstelasi Sagittarius dan 30 kali masa matahari kita saat gas yang dikeluarkan menjauh dari bintang dan mendingin, debu kosmik terbentuk dan bersinar dalam cahaya inframerah yang dapat dideteksi oleh web. Aku dong Bang Gantian. Yang ketiga, pemandangan kolom gas dan debu berwarna abu-abu muncul di tengah nebula alang, juga disebut M16 dan sering disebut sebagai pilar penciptaan dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada tanggal 23 Mei tahun 2023. Didukung oleh kegelapan kabut oranya, kolom abu-abu keruh dikelilingi oleh lusinan titik lembut, bercahaya, merah muda dan ungu. Bintang masif memancarkan sinar X dalam jumlah besar. Yang keempat, pemandangan galaksi spiral mirip Bima Sakti kita, yang dikenal sebagai MSCR 74, terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada tanggal 23 Mei tahun 2023. Ditampilkan secara langsung dari sudut pandang kita di Bumi, lengan galaksi yang berkilauan keluar dari inti putih terang. Yang kelima, pemandangan sistem planet terdekat terlihat secara detail dalam tampilan pertama kita pada sabuk asteroid bagian tata surya terletak kira-kira antara orbit planet Mars dan Jupiter. Di luar tata surya kita, dalam cahaya inframerah, dalam gambar komposit. Yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NS pada 8 Mei tahun 2023, gue mengungkapkan sebenarnya ada tiga sabuk, termasuk dua sabuk bagian dalam yang belum pernah dilihat sebelumnya di sekitar bintang Fomalhaut. Ketiga sabuk yang bersarang di sini terbentang hingga 14 miliar mil, 23 miliar km dari bintang, 150 kali jarak bumi dari matahari kita. Yang keenam, pemandangan bagian dari nebula Orion. Yang dikenal sebagai Orion Bar terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh Teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada 26 Juni tahun 2023. Yang ketujuh, pemandangan sekilas tentang bintang-bintang mirip Matahari yang lahir dalam foto close-up rovce, wilayah pembentuk bintang terdekat dengan Bumi, dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada 12 Juli tahun 2023. Gelap kepompong debu padat yang masih membentuk protobintang, sementara bintang baru yang baru lahir tengah atas menyemburkan dua semburan besar molekul hidrogen. Yang kedelapan, pemandangan nebula kepiting, sisa-sisa bintang yang meledak berjarak 6.500 tahun cahaya, terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada 30 Oktober tahun 2023. Yang kesembilan, pemandangan sebuah bintang baru lahir yang baru berusia beberapa puluh ribu tahun dengan semburan gas supersonik yang dimuntahkan dari kutubnya terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh teleskop James Webb dan dirilis oleh NSA pada 14 September tahun 2023. Herbig Haro spesifik ini, objek tersebut disebut Herbig Haro H211, berjarak sekitar 1000 tahun cahaya. Dari bumi, bintang spesifik Herbig Haro H211 ini adalah salah satu objek termuda dan terdekat dari jenisnya. Yang ke-10, pemandangan gambar nebula cincin inframerah dekat yang mengungkapkan kompleksitas strukturnya dengan detail yang belum pernah terjadi sebelumnya terlihat dalam gambar komposit yang diambil oleh Teleskop James Webb dan dirilis oleh NS pada 21 Agustus tahun 2023. Fitur fisik di dalamnya menunjukkan mungkin ada bintang pendamping membantu membentuk lapisan yang terlempar oleh bintang yang sekarat. Itulah 10 potret keindahan luar angka sepanjang tahun 2023. Sampai berjumpa di video selanjutnya ya, Bos. Terima kasih telah menonton. Please like, comment, share, dan subscribe.